Vous m'accusez maintes et maintes fois de ne pas vous écouter et de ne pas vous exaucer. Mais examinez-vous, mes enfants, comment venez-vous à moi? Où est en vous cette foi constante, absolue, semblable à celle d'un enfant innocent, qui sait que son frère aîné, son père aimant, son patient grand-père peuvent l'aider et le contenter dans ses besoins enfantins, puisqu'il l'aime tant? Où est en vous une telle foi envers moi? Tu paieras le prix de ton infamie! Ne suis-je pas étranger parmi vous, comme je l'étais à Nazareth, parce que l'incrédulité et la critique m'en expulsaient comme citoyen? Vous priez, il y en a encore qui prient. Mais pendant que vous me demandez une grâce, vous pensez, sans même vous l'avouer, mais au profond de votre esprit, Dieu ne m'écoute pas. Dieu ne peut pas me faire cette grâce. Ne peut pas. Qu'est-ce que Dieu ne peut pas? Songez qu'il a fait l'univers de rien. Songez que depuis des millénaires, il lance les planètes dans les espaces et qu'il en règle le parcours. Songez qu'il contient les eaux sur les rivages. Songez que de la boue, il a fait l'organisme que vous êtes. Songez que dans cet organisme, une semence et quelques gouttes de sang qui se mélangent créent un nouvel être humain. Les phases astrales règlent la germination des céréales et la floraison des arbres. Songez que, dans son savant pouvoir, il a créé les fleurs, dotées d'organes aptes à féconder d'autres fleurs, auxquelles les vents et les insectes serviront de médiateurs. Songez qu'il n'y a rien qui n'ait été créé par Dieu, si parfaitement créé, du soleil au protozoaire, que vous ne pouvez rien ajouter à une telle perfection. Songez que sa sagesse a établi, du soleil au protozoaire, toutes les lois de la vie. Et persuadez-vous que rien n'est impossible à Dieu, qui peut disposer à son gré de toutes les forces du cosmos, les augmenter, les arrêter, les rendre plus rapides, pourvu que sa pensée le pense. Combien de fois au cours des millénaires, les habitants de la Terre n'ont-ils pas été étonnés par des phénomènes stellaires d'une inconcevable grandeur? Météores aux étranges lumières, soleil la nuit, comètes et étoiles qui naissent comme des fleurs dans un jardin, dans le jardin de Dieu, et qui sont lancés dans l'espace comme par un jeu d'enfant pour vous étonner. Vos savants donnent de lourdes explications de désagrégation et de nucléation de cellules ou de corps stellaires
pour rendre humaines les incompréhensibles germinations des cieux? Non. Taisez-vous. Dites une seule parole. Dieu. C'est lui qui a formé ces lumineuses et ardentes vies qui tournent dans l'espace. C'est Dieu qui dit, en guise d'avertissement, à vous qui êtes si oublieux, qu'il est, à travers les aurores boréales, à travers les fulgurants météores qui, dans leur sillage, transforment l'éther en saphir, en émeraude, en rubis ou en topaze. À travers les comètes à la queue flamboyante, semblables au manteau d'une reine céleste, volant dans les firmaments. À travers un œil stellaire qui s'ouvre sur la voûte du ciel. À travers la rotation du soleil, rendue perceptible à Fatima. Seigneur, pardonnez-nous! Mon Dieu, il n'y a pas de pouvoir plus grand que le vôtre. Afin que vous soyez persuadés de la volonté de Dieu. Vos autres inductions ne sont que fumée de science humaine. Et dans la fumée, elles enveloppent l'erreur. Tout est possible à Dieu. Mais en ce qui vous concerne, sachez que pour agir, Dieu exige de vous uniquement la foi. Vous mettez un frein au pouvoir de Dieu par votre manque de confiance. Et je ne compte même pas ceux qui ne prient pas, mais qui blasphèment. Je l'ai dit, ceux qui croient en moi pourront marcher sur les serpents et les scorpions et accomplir les œuvres que je fais. Je ne mens jamais. Et je peux donner un pouvoir divin à la main d'un enfant qui croit et vit en moi. L'histoire du christianisme n'est-elle pas pleine de tels miracles? Les premiers siècles en sont parsemés et leur floraison est allée en diminuant, non pas à cause d'une diminution du pouvoir de Dieu, mais parce que vous êtes inaptes à la tâche d'être les ministres de Dieu. Ayez la foi. Elle vous sauvera.